Geuplueng bak hakim. Sehingga pernah na salah sidroe khalifah Umawi bak watée nyan. Ci lôn eu keu lôn peugah inoe, bék ateueh lôn eu, lôn sikalon eu. Haba lôn deungoe. Salah sidroe khalifah Umawi, gobnyan ingin memilih di antara dua droe ulama tabi'in untuk menjadi hakim di Baghdad, di Irak. Maka geuhilah dua droe ulama bak masa nyan. Nyang sidroe Ilyas Al-Muzani, teungku. Nyang sidroe teuk Muhammad. Geukheun lé khalifah, salah sidroe daripada awak droe dua kheueh harôh jeuet keu hakim di Baghdad, di Irak, han jeuet han. Meubingong teuk ureuëng nyan, teungku. Karena ureuëng awai memang hana galak jeuet keu hakim. Padahai hakim bak masa nyan cukup that mangat, teungku. Rumoh ibi, gaji le, moto mewah, meunyoe basa geutanyoe jinoe. Tapi ureuëng awai han tem, pakon? Geutakot, geutakot salah huköm, dosa. Dosa, nuraka, teungku. Nuraka. Maka geukheun lé Muhammad, "Wahai khalifah, na lôn. Neupiléh si Ilyas mantong beujeuet keu hakim, pakon meunan? Karena Ilyas nyan leubeh hayeue daripada lôn. Ureuëng hayeue layak jeuet keu hakim, wahai khalifah." Oh, nyoe cit. Oh, han jeuet meunan, han jeuet meunan, sot Ilyas. Kiban cara meu'en sigoe tak langsong putôh, han jeuet meunan. Wahai khalifah, kiban? Meunyoe droeneuh peureulée teupeue soe di antara lôn dan si Muhammad nyan nyang leubeh hayeue, ha, neutanyong mantong bak ulama nyang masyhur inoe di Irak. Lagée Hasan Basri, Said Ibnu Sayyah, kon le, neutanyong bak ureuëng nyan. Soe di antara kamoe nyang leubeh cocok jeuet keu hakim, nyan neupiléh. Oh, meunan nyoe cit. Dudoe geuseuôt lom lé Muhammad, han geutreun that lé ureuëng awai, geuthat ura geupeugah. Geukheun lé Muhammad, "Wahai khalifah, demi Allah, demi Allah, dan demi Allah, Ilyas nyan leubeh hayeue daripada lôn. Maka apabila droeneuh neupatéh lôn nyoe ureuëng mukmin, maka droeneuh pun harôh neupatéh sumpah lôn, harôh neupiléh si Ilyas nyan beujeuet keu hakim. Dan apabila droeneuh neuanggab sumpah lôn nyoe sulet, dusta, maka lôn hana layak jeuet keu hakim. Pakon meunan? Karena lôn ureuëng sulet. Ureuëng sulet pane cocok jeuet keu hakim, wahai khalifah. Hai droeneuh pih that ura." Oh, nyan ka beutôi. Maka bak watée nyan geucok keusimpulan lé khalifah, geuangkatlah Ilyas Al-Muzani jeuet keu hakim di Baghdad. Nyan ureuëng awai. Geutanyoe jinoe ka meunan. Meutamah hai tapeubuet, meutamah keunan tahok pakon? Éh, Umirah. Bak éh, Umirah. Ah, hana neudeungoe lé, ya? Kon hana deungoe, wat treun. Nyan nyang keuphon. Nyan nyang keuphon. Nyang keudua, adé ngon Allah. Adé ngon Allah kiban? Allah nyang ka geupeujeuet geutanyoe. Allah nyang ka geupeulihara geutanyoe. Di saat tapeubuet sipeubuet, na teuingat keu Allah. Seumbahyang, puasa, zakeuet nyang ka geupeundakkan di ateueh geutanyoe, na tapeubuet. Meunyoe na, beurati geutanyoe na adé ngon Allah. Maksiet, bèk jiôh tapeugah teungku, yeh langsa. Nyan ci neujak lam nanggroe droe teuh, ci neujak sigoe langsa, meunyoe harôh rupiah na. Nyoe. Ukuran watèe takalon aneuk inong isok lu, 10 bulan. Meutamah tapet nyang tho teungku, meutamah geuthon, geuthon droe keu tanyoe. Ya. Watèe ta-eu meulikot, oh mah, kon meu'en, meulikot. Watèe ta-eu meukeue lagèe buang nyan. I Sabang, i Sabang meunan ku. Ijak awak Inggréh ya adé Kak Nah keunan. Ijak awak turéh ya adé Kak Fatimah keunan. Ijak awak Hollywood keunan, kayak tanyoe teuh awak Hollywood keunan. Peue pasai, ha? Hai, peue pasai? Apa na aku nyoe? Nyang ubena buet maksiet nyang na dalam nanggroe geutanyoe, nyang teungoh geutanyoe peubuet siuroe-uroe nyoe, nyan mencerminkan bahwa geutanyoe hana adé ngon Allah. Kaum muslimin sidang pendengar rahimakumullah. Nyan jinoe na nyang ka kureueng warah lom, Jakarta. Kaya peugah Al-Qur'an nyoe hana adé teuhadap ureueng inong, Teungku. Al-Qur'an, dalam Al-Qur'an ureueng inong hanjeuet jak keunoe, ureueng inong hanjeuet jak keudeh. Dalam huköm Islam ureueng inong hanjeuet pakék nyoe, ureueng inong hanjeuet pakék jéh. Nyan tapreh-preh dua uroe teuk di Indonesia, bèk di Aceh, di Indonesia. Azan-azan hai piléh, Teungku, pakon meulanggar HAM. Nyan ureueng lagèe nyan sakét, Teungku. Ureueng sakét payah tabi ubat. Ubat hana meumada lé, ubat bak apotek. Putra si ubat. Tukok u jambu bangka bak rueng. Nyan insya Allah. Uroe nyoe keunong baroe ka puléh, Teungku. Nyoe kupeugah. Maka tanyoe ureueng Aceh kiban cara tapeutheun kaidah uroe nyoe. Neutagong tumpo beuleu-leu, Teungku. Apalagi jinoe kana apam online. Hana hék lé tagong tumpo di Aceh. Tinggai sediakan HP Android saboh, Peugöt email, tamong rot Play Store. Download Apam Online. Selesai masalah. Hana hék. Na neudong Apam Online? Hana. Udah-udah lo. Nyoe kon apam nyang peugöt lé nèk tu geutanyoe jameun, Teungku. Nyoe apam meusalop, meusalop habéh apam nyoe. Meukuah tuhe. That gurau. Maka nyoe peusan daripada ulôn tuan, Teungku. Nyoe peusan, nyoe peusan. Nyoe peusan. Nyoe deungoe beutôi. Tajak dum ho jeuet, tapimpin dum peue jeuet. Nyang bèk tuwoe teuthat sikap adé beuna bak tanyoe, Teungku. Karena nyan mandum akan geupeutanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe kheueh nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakèe meu'ah. Seulaku keusimpulan, setiap geutanyoe nyoe akan jeuet keupada seurang peumimpin dan akan tapeumaju putra mantong nyang ingin tanyoe pimpin. Tapi untuk tapeumaju saboh-saboh peukara nyang tanyoe pimpin nyoe, teuleubeh dilèe beuna sifeuet adé bak tanyoe, Teungku. Dan adé nyan hana akan teucapai apabila huköm nyang tanyoe teutapkan dalam saboh-saboh nanggroe kon deungon huköm Allah. Karena Allah adalah zat nyang paleng adé, maka geutanyoe pun harus tameulaku adé ngon Allah. Adé ngon Allah peubuet suroh peujiôh teugah, nyang larang Allah meubèk takeureuja. Nyan adé ngon Allah. Taudép lam donya, tabeurhubungan ngon manusia, surah teukeudi jeuet tanyoe keupada seurang peumimpin teuma. Nyan pun harus na sifeuet adé. Adé ngon umat tajak beulaku linggang, tapinggang meulaku ija. Tangui meulaku tuboh, tapajoh meulaku atra. Nyan apabila atra nyan ka na bak jiwa seurang peumimpin, maka insya Allah putra mantong nyang dipimpin akan trok kiban nyang hajat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Gunong Geurutèe ka singèt siblah, jimeulhö gajah ngon cangguek purèh. Meunyoe haba lôn nyoe na nyang salah, jaroe dua blah meu'ah lôn lakèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.